anni, una laurea in Merlin Superskankers. Just Fine on kindlasti üks legendaarsemaid Eesti elektroonilise muusika pidusi. Ma arvan, et isegi läbi aegade. Põhjab kindlasti prestiisitamas Eesti ööklubi. Kui sa ei ole sellest kuulnud, siis uuri välja, nii kui sa kuulad sellest muusikat, siis tuleb arule, tuleb joole. Tuleb joole. Just Fine on meil võimalus mängida ja tutvuda väga paljude välismaa suurnimedega. Ka Eesti maistega. Täpselt ka Eesti maistega. Väga ägedalt pealt. Ja saavutus mulle vaid. Esimene kord, kui me Just Fine'il mängisime. Kuigi ma olin seal enne käinud Just Fine'i pidudel kuulemas maailmaklassi artiste. Aga ikkagi esimene kord mängida Just Fine'il oli erinev film. Uhke film. Lisaks sellel oli ka Tauri sünnipäev, nii et see oli korralik pidu. Oli hea pidu. Passi vaheldamatud legende ja loomulikult legendaarse labeli Shogun Audio eestele. Friction on mees, kes ei võidelnud enda teed üles tippu mitte produtsendina, vaid just nimelt DJ-na. Et neid mehi on kahjuks vähe, kes on jõudnud tippu tänu DJ-skillidele. Üks põhjustest ongi DJ Friction. Lisaks sellele on ka ju Eesti väga legendaarne mees nimega Raul Saaremets puldis. Ja DJ SS, kes on ka MC koostus leitmas. Ja nii meie ja DJ Crowley. Ja mitte kunagi ei ole kogenud Just Fine'il halba vibe, nii et kindlasti üks põhjustest on see vibe, mis seal on. Et kui sa oled kogenud, siis sa tead, et tuleb tagasi tulla. Ja kui sa veel ei ole kogenud, siis tuleb tulla. Ja see kogemus kätte saada. Plus on väga hea saavutus. Väga hea saavutus. Väga lahe valgustus. Ja äge klubi. Minu arust Friction pidi tegema kolme tekki. Ma arvan, et see eksin.